dans une casserole. Je mets 60 centilitres d'eau. OK. Un paquet de persil, OK. Lavé, découpé. OK. OK, un citron. OK. Des clous de girofle. OK, des clous de girofle. Je mélange. Remède naturel pour nettoyer ton corps. OK. Et je mélange. Je laisse mijoter pendant 10 minutes. OK. Abonnez, partagez. OK.
Ok, je mélange. Voilà, notre recette est terminée et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jean-B Cuisine. Partagez avec tes amis, partagez avec tes camarades. Ok, bye.